Kucing aja maunya dagingnya doang. Tulang nggak mau. Kucing kayak manusia aja lu. Tak dulu kan. Dan ayah buat nggak tahu. Sahur. Nih, mam nih. Sahur guys. Hmm, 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 hmm. No, no, no. Hmm, oh. Udah. Ini. Udah itu loh banyak loh. Nih, tuh. Ini kalau kalau diumbar semua nih ya, bos. Ini ada. Itu susah kalau diumbar semua malah nggak mau. Atau kalau kelaparan, kalau nggak ada ini makanan, ya, hmm, hmm. Ini dibawa nih. Nah, ini loh. Kucing aja maunya dagingnya doang. Tulang nggak mau. Kucing kayak manusia
manusia aja lu. Tak dulu kan ya. Dan ayah buat nggak tahu. Hmm. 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 Tak dulu. Ambil aja lu. No. Hei. Ini jangan mari-mari pedas. Kilo, nih, tuh. Hmm. Hmm. Padahal makanan tuh di situ masih banyak, tapi nggak mau. Udah, yo, pedas ini pedas. Padahal itu udah disiapin tuh gitu, udah dimakan tuh sama itu. Oke teman-teman, terima kasih. Jangan lupa subscribe ya. Kita lanjut makan lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.